cais i we. Weithiau mae'n halon fel a deryn bach, ac aeth drwy'r drws i'r gegin gefn. Na wyr yn ei wylltineb hirt, ei ffordd yn ôl i'r coed drachefn. Fe glywir dadwr ddei adenydd chwyrn, pan deimla'r mir amdano'n cael. Tair ei ymosod ar ffenestri'r gell, wrth geisio ymryddhau. Fe wel drwy'r gwydr, hwnt i glawdd yr ardd, croesawu sosgor deri ar dyn. Hyrddiau ei ddilwch tu ei breichiau hwn, a syrth ar anweledig ffin. A dyna ni, yng nghyfyngiadau, yn personoliaethau arbennig a'n amgylchiadau arbennig. A beth oedd y llall o beth? A mi gydau bod hwn yn brofiad i chi gyd, nid dim ond i un person. Mae'n un i ni gyd. Yna dir na nôl, yn un ymdrechu ato fe. A ni gyd wedi bod ym mhob un o'r sefyllfaoedd hyn. Pan drin o'r thrymder fy holl bryderon, llong a rigia fai gollwng i'r eigion, a thiar wlad ddieith yr lon, gwylio wnadd, i fyw'n ddianad, yn hedd ei hunan. Nid oes amheuon yn y wlad honno, cynwr na stŵr, na haint yn llesteirio. Awr unig ni cheir yno, na dydd maith, na meddwl eilwaith, na meddal wil. O fewn ei thalaeth, nid oes gwenydd, na geiriau amwys, na moes ymgrym, na galar yn gyweli, na nwyd gaeth, na gefin hiraeth, na gofn y fod. Calon yn llefaru, fel o'n eraill. Diolch yn fawr.